بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم طلاب. إن شاء الله راح نبلش وياكم اليوم محاضرات ال Autonomic Nervous System regarding the cardiovascular physiology and some details. احنا مثل ما نعرف انه ال nervous system is a large system consisting of central nervous system and peripheral nervous system. هاي الصورة توضح لي أجزاء من ال nervous system. This is the nervous system as a whole. This is the brain, spinal cord, and the functional and structural unit of the smallest functional and structural unit of the spinal cord is the neuron, of the nervous system, sorry, is the neuron. Nervous system as a whole have two main functions. عنده وظيفتين رئيسيتين. أول شيء، coordinate the actions of the body. Any function in the body is coordinated by the nervous system. For example, my walking، المشي مالتي، الحركة، ال speech، شلون دا أحكي أنا، شلون دا أتكلم وياكم، شلون دا، this is coordinated by the nervous system. Second is transmitting of the signals between different parts of the body. ينقل الإشارة من مكان إلى آخر الجسم، ال brain لل spinal cord، من spinal cord لل limbs، لل muscle، لل gland, and so on. These are the main function of the nervous system as a whole. Now, what is the components and the parts of the nervous system? The nervous system consists of two main parts, central nervous system and the peripheral nervous system. The central nervous system consists of brain and the spinal cord. Anything outside the spinal cord, anything outside the brain is called peripheral. These are the central, just central nervous system, which consists of brain and the spinal cord. Other type part is the peripheral nervous system, which are the nerves that emerge from the central nervous system. Nerves اللي تطلع من central nervous system, branches, is called peripheral nervous system. واللي يتكون من either autonomic nervous system أو somatic nervous system. Somatic nervous system طبعا يضم sensory and motor fibers, efferent and afferent، وال autonomic nervous system يضم sympathetic and parasympathetic. طبعا sympathetic يسموه arousing system or fight, flight, fear response، وال parasympathetic is the calming system or called system of rest and digest, according to their function طبعا. Now, the autonomic nervous system. The autonomic nervous system is important for regulation of many of the physiological function in our body, which are involuntary in nature, largely outside our voluntary control. In general, it exerts its effect on the smooth muscle. من أهم الوظائف مالته هي control on the smooth muscle in the body. Smooth muscle مثل ما نعرف موجودة in the viscera and in the blood vessels. أي smooth muscle in the body is controlled by autonomic nervous system because it is involuntary. Second, it's control the exocrine secretion. And the third is control on the heart, the rate of the heart and the force of the contraction of the heart. طبعا مو ال origin of the heart beats، بس control the rate and force of contraction. واضح؟ يعني ما له علاقه بالمنشأ مال الكهربائيه مال ال heart. منشأ الكهربائيه مال ال heart ذاتي من ال SA node، ان شاء الله تاخذوه بالتفاصيل، و بس ال control مالته، كم دقه بالدقيقه، قوه ال contraction، من اللي يحددها، من اللي يسوي لها تنظيم؟ ال autonomic nervous system. هاي in general وظائف ال autonomic nervous system. اذا نجي للتفاصيل مالتهم، مثلا it helps and control the arterial blood pressure، ضغط الدم عندي اللي هو حساعد السيدة يقلله، اذا زاد ممكن يقلله. Gastrointestinal motility and gastrointestinal secretion. انا من اكل لقمه الان ابلعها، المفروض المريء يبدي يتحرك، يصير بي peristaltic movement. هاي مو انا اسويها peristaltic movement, it's involuntary. Smooth muscle موجوده بالمريء راح تبدي يصير بيها peristaltic movement حتى تدفع اللقمه لل stomach. من توصل لل stomach لازم ال stomach تسوي بيها حركه ايضا حتى تسوي ال mechanical digestion، تهضم الطعام، ولازم يصير افرازات بال. بالمعدة حتى تهضم الطعام، بال small intestine كذلك. هذا من اللي يسيطر عليه؟ كله autonomic nervous system. Urinary bladder emptying، ال urination، عملية ال evacuation of my urinary bladder، يصير عندي full bladder، شلون افرغها؟ It is controlled by autonomic nervous system, mainly parasympathetic. ال sweating، من احس hot weather, there is a hot weather، ماني الجو هسه حار، راح يصير عندي sweating. من اللي صار؟ من اللي سوى ال sweating؟ انا بحد ذاتي؟ ال somatic nervous system؟ لا، ال autonomic. It is involuntary a process. Control of body temperature and regulation of body temperature، هو اللي يحدد ال body temperature، ال regulation مالتها بواسطه ال sweating، ال blood flow, change in the blood flow، وهكذا يحدد لي ال body temperature to maintain the normal temperature in our body, and many other activities, some of which are controlled almost entirely by the autonomic nervous system، والبعض من عندها partially by the autonomic nervous system. يعني مرات اكو functions are totally controlled by autonomic nervous system، والبعض من عندها لا، يتدخل بشوية voluntary action from the somatic nervous system. عندنا two division بال autonomic nervous system، طبعا مثل ما تعرفون، it is parasympathetic, which is a nervous system, which is the system of rest and digest، و sympathetic nervous system, which is the system of fear, flight, fight response نسميه. هاي ال branchين او النوعين الرئيسيات. اكو بعض الكتب وبعض المصادر تذكر اكو enteric nervous system، تعتبره جزء ثالث من ال autonomic nervous system، والبعض الاخر لا، يقول ال enteric nervous system هو جزء من ال sympathetic وال parasympathetic، لانه اثنين يشتغلون عليه. ال enteric nervous system ان شاء الله تاخذوه بال GIT، هو عباره عن network of the neurons surround the GIT. ال GIT يتكون من عده طبقات، ال wall مال ال GIT يتكون من عده طبقات: ال mucosa، وراها تجينا ال submucosa، ورا ال submucosa تجينا ال muscularis layer، وال muscular layer تكون من جزئين: جزء circular layer دائرية وجزء longitudinal layer. بين ال circular وال longitudinal layer, between these two layer of muscle, there is a neuron, a plexus of neuron, a network of neuron. وجوا ال submucosa ايضا اكو network اخرى of neuron. Both of them تكون لي ال autonomic nervous، عفوا، ال enteric nervous system. طبعا هو هذا ذاتي التحفيز، يعني انا من اكل المعده ما تحتاج انه order حتى تتحرك، او الامعاء ما تحتاج order حتى تتحرك، هي من كيفها راح تتحرك. تفاصيلها ناخذها ان شاء الله ب GIT، اعطيكم اياها انا ودكتور مظفر. ما تحتاج order حتى يتحرك ال GIT، فهو راح يولد حركه ذاتيه بذاته، شلون ال heart ذاتيه الحركه تكون، فالحركه تكون ذاتيه، بس كميه الحركه، سرعه الحركه، عدد مرات الحركه بالدقيقه، ال rhythm of movement او muscle contraction، وال secretion، قد كميه ال secretion، نوع ال secretion، من اللي يدير هاي الامور؟ المدير العام هو ال autonomic، اللي هو ال sympathetic and parasympathetic، بس ال enteric هو اللي يولد الحركه، هو اللي يسيطر على ال secretion، هو اللي يسيطر على ال blood flow of the GIT، واضح؟ ولهذا بعض الكتب تعد انه system منفصل بحد ذاته ويسموه enteric nervous system، والبعض الاخر لا، يدخله من ضمن ال autonomic nervous system، واضح؟ ال organization of the sympathetic nervous system and parasympathetic، يعني the autonomic nervous system in general. أنا هسه عندي ال sweat gland موجودة بال palm of the hand، عندي sweat gland موجودة بالإيدي. حتى تصير ال sweating لازم يجيها autonomic fibers, sympathetic fibers. هاي ال sympathetic fibers منين تطلع؟ تطلع من ال spinal cord. حتى توصل شنو ال pathway مالتها من ال spinal cord لحد ما توصل لل target cell، اللي هي نفرض هناك بالمثال مالتنا هي ال sweat gland؟ تمر في two neurons عندي، مو وحده. يعني اللي تطلع من ال spinal cord اللي هي اول neuron، وتتصل ب neuron ثانيه، تسوي synapse ويا neuron ثانيه، ال neuron الثانيه راح توصل ال signal لل target tissue، مثل ما تشوفون بالرسم امامنا. فبال central nervous system تطلع من ال spinal cord او من ال brain، حسب ال system هل هو sympathetic او parasympathetic. تطلع من ال central nervous system the first order neuron or the first neuron، تسوي synapse ويا ال neuron الثانيه الاخرى. ال neuron الاخرى راح تحمل المعلومات وال signals توصلها لل target tissue حتى يصير عندي ال response، ال autonomic response. اول neuron شو نسميها؟ Presynaptic or preganglionic neurons، والثانيه postsynaptic or postganglionic neurons. سميها postsynaptic و presynaptic نسبة إلى ال synapse اللي دي يصير هنا، وقلنا postganglionic و preganglionic ليش؟ شنو ال ganglion عندنا احنا؟ تعريف ال ganglion. ال ganglion هي accumulation of cell body outside the CNS. هذا ال CNS، هذا ال spinal cord نعتبره، وهذا ال peripheral nervous system. من تجمعت ال cell body of neurons outside the CNS سميناها ganglion. من تتجمع بداخل ال central nervous system شو نسميها؟ nucleus، نسميها nucleus، okay. فهنا اكو ganglion، مكان تجمع، نقول غرفة تتجمع بها ال neurons، ganglion. فهذا preganglionic ما قبل الغرفة، وهذا postganglionic ما بعد الغرفة نقدر نقول. او اذا نحسب على ال synapse between two cell just، هذا presynaptic وهذا postsynaptic، فماكو فرق عندنا. ال preganglionic according to the site of connection between، according to the site of the synapse اللي هي ال ganglion. العنوان مالتهم ganglion، يعني هذا الدار عنوانه في حي الموظفين بالجامعة مثلا، نقول قبل الجامعة وبعد الجامعة. ممكن أقول لا، قبل فرع الفسلجة وبعد فرع الفسلجة، okay، the same. فهنا ال synapse between two cell and the synapse occur in the ganglion، واضح؟ ف it is called preganglionic and this is postganglionic. The postganglionic will give the signals to the preganglionic one, okay، to the postganglionic one. توصل signals الى ال target tissue. هذا ال diagram يمثل لي ال central nervous system. هذا ال medulla oblongata، هذا ال spinal cord. ال C ترمز الى ال cervical segment وال thoracic segment وال lumbar segment وال sacral segment of the spinal cord. هاي الجهة أخذنا كمثال، خلينا ال sympathetic nervous system. الجهة الأخرى خلينا ال parasympathetic nervous system. This is the sympathetic nervous system here and this is the parasympathetic. طبعا ال parasympathetic موجود هنا وموجود هنا، وال sympathetic موجود هنا وموجود هنا، بس رسمناهن في كل جهة واحد من عندهم حتى نشوف الفرق بيناتهم. يعني هنا هم اكو parasympathetic طالع منه ومنه، وهنا هم اكو sympathetic طالع منه ومنه، okay. فهذا ال sympathetic nervous system it is of thoracolumbar in origin. منين يطلع ال origin مالته؟ يطلع من ال spinal cord، من ال thoracic segment كلها، ومن البداية ال lumbar segment L1 2 and sometimes L3. So it is called thoracolumbar in origin. It is originate from the spinal cord, from thoracic and lumbar segment. So the sympathetic nervous system origin is called thoracolumbar in origin. After it emerge from the spinal cord، بعد ما تطلع ال neuron الأولى اللي قلنا ال preganglionic سميناها من ال spinal cord، راح تسوي synapse ويا ال postganglionic، وال postganglionic ال neurons راح توصل المعلومه لل target tissue، okay. الملتقى مالتهم، ال synapse، وين يكون؟ يكون بهاي النقطه السوداء اللي هي عباره عن شنو؟ تجمع ال neurons outside the CNS. هذا ال CNS، هذا تجمع خارج ال CNS، سميناه التجمع الخارج ال CNS سميناه ganglion. ف these are ganglion. اكو بيناتهم fibers connected. ذول ال ganglion مصفطين بصف ال spinal cord. من نفتح ان شاء الله تشوفوه بالتشريح. This is called the sympathetic chain. هاي السبحة، هاي السلسلة مال ال ganglion اللي بصف ال vertebral column نسميها paravertebral sympathetic chain أو paravertebral autonomic، paravertebral ganglion، مجموعة ganglia، فمتصفطات وبيناتهم اكو connection fibers تربطهم. It is called para، عفوا، sympathetic chain، sympathetic chain، paravertebral chain، paravertebral ganglion. طبعا ال sympathetic fiber تكون ال preganglionic اقصر. ليش؟ لانه ال ganglia and the sympathetic chain is near the spinal cord، وبالعكس بعيدة عن ال target tissue. إذا تشوفون ال preganglionic قصير وال postganglionic طويل. مثلا أنا عندي هذا بصف ال vertebral column ال ganglion، يطلع ال preganglionic بصف ال vertebral column synapse ويا ال postganglionic neuron. بعدها ال postganglionic neuron راح تروح لل heart. ال heart ابعد من ال ganglion عن ال spinal cord، ولهذا راح يكون ال preganglionic قصير وال postganglionic طويل، عكس ال parasympathetic. ال parasympathetic ال ganglia راح تكون قريبه من ال target tissue، ابعد عن ال spinal cord، ولهذا راح يكون ال preganglionic اطول من ال postganglionic. هذا واحد من الفروقات التشريحيه اللي موجوده between the sympathetic and parasympathetic. الفرق الاخر ال origin مالتهم. ال origin مالت ال sympathetic قلنا من ال thoracic and lumbar segment of the spinal cord only. ما عندي، ما يطلع لا من ال cervical ولا من ال sacral segment ولا من ال medulla oblongata ولا من ال brain، okay. ال parasympathetic لا، ال origin مالته from the brain stem، من ال medulla oblongata. It is called the cranial origin. This is called the cranial origin لأنه بداخل ال skull هذا المكان، ف it is originate from the cranial origin and from the sacral segment of the spinal cord, so it is of craniosacral origin. يطلع من ال CNS، من ال medulla oblongata، من المكان اللي يطلع من عنده ال cranial nerves الثالث والسابع والتاسع والعاشر. أربعة cranial nerves involved in the origin of the parasympathetic nervous system. ممكن نلخصها برقم تحفظوه، 10973، حتى ما تنسوها. فذني الأربع nerve ات، ال cranial nerves، هن اللي يطلع من عندهم ال autonomic، ال parasympathetic division of the cranial nerve of عفوا، parasympathetic division of the autonomic nervous system. والجزء الآخر من ال parasympathetic يطلع من ال sacral segment. ال sacral segment عندي S1، S2، S3، S4، فعادة يطلع من ال S2 وال S3 وال S4، S2، S3 and S4 segment of the spinal cord just, okay. هذا الفرق التشريحي الثاني. الفرق التشريحي الاول بال origin مالتهم. الفرق التشريحي الثاني انه هنا ال ganglion بال parasympathetic تكون بعيده عن ال spinal cord وقريبه لل tissue، وبهذا راح يكون ال preganglionic neuron ال axon مالتها اطول من ال postganglionic neuron. هذا الفرق الثالث بيناتهم. قلنا هنا اكو ماكو sympathetic chain عندي، ماكو chain تربطهم هنا between them. هنا عندي ال sympathetic chain تربط ال ganglia، ال autonomic ganglia. طبعا هاي ال ganglia نسميها autonomic ganglia. This is autonomic ganglion, okay. اللي تلتقي بها ال preganglionic and postganglionic called autonomic ganglion. واضح؟ الآن بعد ما يدخل ال sympathetic chain، parasympathetic افتهمنا. بالنسبة لل sympathetic، بعد ما يدخل ال nerve fiber، نشوف هنا ذني ال chain of ganglion. ذني شنو موقعهم بالاعراب؟ ال ganglion الموجودة بهذا المكان، ذني اكو 3 ganglions هنا، واكو واحدة عندي ال ciliary ganglion بعد فوق ما مرسومة هنا. شنو موقعها بالاعراب هاي ال ganglion؟ احنا مو عندنا هنا sympathetic chain؟ هنا نجي بعض ال neurons ال preganglionic، طبعا الازرق هو ال postganglionic والاحمر ال preganglionic. هنا من نشوف هذا ال preganglionic بعده وهذا postganglionic، اذا ما صاير synapse هنا. هنا صاير ال synapse، ال preganglionic مستمر من هنا لهنا، وهنا صاير ال synapse. عندي exception ذني بال synapse، ما يسوون synapse بال sympathetic chain. بعض ال nerve fibers، ال preganglionic fibers، من تطلع من ال spinal cord راح تدخل بال sympathetic chain، ما تعيفها، تدخل وياها وتمشي معاهم داخل ال sympathetic chain، بس ما تسوي synapse ويا ال ganglion الموجوده به، بس مجرد تمشي بالحزمه مالتهم. بعدين من توصل المكان اللي المقصود تطلع من ال sympathetic chain as a preganglionic, still preganglionic. بعدها ما سوت synapse، بعدها نفسها ال neuron اللي طالع من spinal cord مستمره نفسها ال axon مالتها، فيسوي لي synapse with postganglionic neuron حتى يعطي لل target tissue signals. هاي المكان ال synapse مالتهم نسميها prevertebral ganglion. Prevertebral ganglion هي superior mesenteric ganglion و inferior mesenteric ganglion وال ciliary ganglion، معدودات مو هواي هن. ذني exception من القاعده العامه مال ال sympathetic nervous system, okay. It is an exception. هذا الحكي كله حكيناه، ال origin of the sympathetic. This is the anatomical picture of sympathetic fiber, sympathetic chain. هاي ال spinal cord هنا. هنا عندي يطلع من spinal cord ال spinal nerves. Spinal nerve يطلع anterior هون، posterior هون، ويطلع ال spinal nerve. بعد ما يطلع ال spinal nerve، من ال spinal nerve راح تطلع ال autonomic fiber اللي هي sympathetic fiber. هنا تلتقي كلها تسوي ويا ال preganglionic. طبعا هاي جايه هنا، هاي ال ganglia، paravertebral ganglia، تلتقي ويا ال postsynaptic fiber، وال postsynaptic fiber تطلع تجهز ال target tissue. واضح؟ فنشوف هذا شقد قصير ال preganglionic هنا، لانه بصف ال vertebral column موجوده. واضح؟ هاي صورة أخرى لل spinal cord. This is the spinal cord. احنا اخذنا المحاضرات السابقة، حكينا شوي على spinal cord من حكينا على ال reflex. ال spinal cord ب white matter و gray matter. ال white matter تكون محيطة بال gray matter. هاي ال gray matter اللي هي عبارة عن cell body تكون يسموها gray matter. فال gray matter هي تكون على شكل فراشة تقريبا. تشوفوا هذا اللون الطوخ. This is the posterior horn and this is the anterior horn. ال posterior horn يدخل من خلاله بشنو؟ Sensory input، وال anterior horn of the spinal cord يطلع من خلاله ال motor input. منها يدخل ال afferent ومنها يطلع ال efferent. يعني ال afferent ال sensory يجي من ال limbs، مثلا من ال lower limbs او من ال upper limbs او من ال viscera، يدخل لل spinal cord، تجيب المعلومه. هنا يصير integration للمعلومه وتطلع. طبعا بعض المعلومات تصعد لل higher center وتطلع بالموتور او ال autonomic بال anterior horn of the spinal cord. إذن the origin of the autonomic nervous system, from which horn of the spinal cord? From the anterior horn of the spinal cord. يطلع ويا ال motor fibers، okay. بعد ما يطلع ويا ال motor fibers، هنا أنا عندي هذا ال spinal nerve اللي منه ب two way، من اللي رايح هو جاي لل spinal cord اللي هو ال sensory من هنا، واللي رايح هو الموتور. فهو يطلع ويا الموتور، يجي لهنا. بعد ما يوصل لهنا من ال sympathetic chain راح يغادر ال autonomic nerve، عفوا، يغادر ال spinal nerve، يدخل يسوي synapse with، هاي كلها preganglionic neuron نحكي عليها، يسوي synapse with the postganglionic neurons ويعطي لل target tissue، okay، بواسطه ال postganglionic neuron. بعد ما اسوي synapse هنا، طبعا ممكن انه ورا ما يسوي ال synapse، اذا كان target tissue بال spinal nerve، مثلا انا بال upper limb احتاج sweat gland تتجهز، فبعد ما يسوي synapse هنا ممكن يطلع يرجع ويا ال spinal nerve ويكمل لل hand، يعطي ال sweat gland اللي موجوده بال hand او ال sweat gland اللي موجوده بال lower limb. واضح؟ يعني مو معناتها انه اجى في ال spinal nerve ما يروح. ال spinal nerve اخذناه من اخذنا type of nerve fiber، mixed fiber، يحتوي mixed nerve، يحتوي على ال sensory، motor and autonomic fibers. واضح؟ Sympathetic and parasympathetic. هاي ال exception اللي حكينا عليها، انه تطلع من ال preganglionic من ال spinal cord، تدخل بال sympathetic ganglion، بال sympathetic chain عفوا. هاي ganglion، هاي ganglion اخرى، وهاي ganglion، وهذا الرابط بيناتهم. This is the sympathetic chain. يدخل بال sympathetic chain. قلنا بعضهم يسوي synapse ويطلع، والبعض الآخر ما يسوي synapse، بس مجرد ممر، ومن يوصل للمكان اللي يريده يطلع بعد preganglionic يسوي synapse بال prevertebral ganglion سميناها، اللي هي superior mesenteric، inferior mesenteric ganglion، مثلا ال ciliary ganglion، يسوي synapse وياها وينطي لل target tissue. هذا ال exception من القاعده العامه مال ال sympathetic. وال exception الاخر هو عندي ال adrenal gland. هسه نجيها. ال adrenal gland ما بيها postganglionic، تستلم فقط preganglionic. ولما تستلمها راح تفرز الادرينالين لل blood. واضح؟ هاي الحالات اللي حكينا عليها هنا. أنا هذا ال spine عندي ثلاث حالات بال sympathetic nervous system. من يطلع ال preganglionic fiber، كنا ال preganglionic fiber اتفقنا على انه ال origin مالته منين؟ From the spinal cord بال sympathetic nervous system. من يطلع من ال spinal cord منين؟ من ال anterior ولا من ال posterior؟ من ال anterior، لان ال posterior بس input، يستقبل ال sensory. فمن يطلع من ال anterior horn of the spinal cord يدخل بال spinal nerve هنا، بعدين يسوي synapse with the post ganglionic fiber اللي هو هذا الخط المنقط هنا. ال synapse مالتهم بال autonomic ganglia، بال sympathetic chain موجوده هاي ال ganglia نسميها autonomic ganglia. صار synapse، انطى ال postganglionic fiber من لل target tissue او ال effector tissue. واضح؟ مرات في حالات العاديه انه مثلا انا بال trachea، ال trachea موجوده بال chest، فمن ال lumbar segment، عفوا، من ال thoracic segment T1 مثلا يطلع ال preganglionic neuron، يسوي synapse ويا ال ganglion اللي قبال ال segment نفسها، لا يصعد ولا ينزل، بنفس المستوى تكون ganglion مقابله له، ويطلع ال postganglionic يطلع ال trachea، جزء من ال trachea المسؤول عنه اللي مقابله ايضا او اللي بصفه. فهاي الجزء الاول انه at the same level، يعني ال neuron and the ganglion at the same level. بعض الأحيان لا، مثلا أنا عندي ال sympathetic nervous system وين يبدي؟ ال sympathetic nervous system يبدي بال T1. مو قلنا يبدي بال T1 ال sympathetic nervous system؟ ال T1 موقعها بال chest تقريبا، بال upper part of the chest، مو؟ انا احتاج بال neck واحتاج بال head sympathetic، مو ما احتاج يعني. فاحتاج شلون بهالحاله؟ لازم اذا لازم تصعد. fibers، فيطلع تصعد لفوق حتى توصل لل head. فبهالحاله راح يطلع ال sympathetic fiber، ال preganglionic neuron، من ال anterior horn of the spinal cord، يدخل بال spinal nerve، بعدين يدخل وين؟ يدخل بال sympathetic chain. يقوم يمشي ال sympathetic chain بدون ما يسوي synapse لانه يوصل لل cervical region. من ال cervical region راح يسوي بوحده من ال ganglion الموجوده بال sympathetic بال cervical region، يسوي synapse with it and give the post ganglionic fiber to the target tissue, for example, for the eye, for the neck, for the blood vessels in the neck, okay? هاي نحتاج انه يصعد لي فوق. بعض الاحيان لا، نحتاج انه ينزل لي جوا، تكون lower down، مثلا بال lower limbs، واضح؟ مرات يصعد، مرات ينزل ال fiber حتى يسوي synapse، مرات يعني يسوي synapse ويا ال ganglion اللي مقابله، يعني ال level قصدي، يصعد او ينزل. وفي بعض الاحيان قلنا اللي حكينا عليه ال exception، انه ممكن يطلع ما يسوي synapse in the spinal cord، بال sympathetic chain عفوا، بس يتخذها كممر وياها يمر الى انه يوصل، يصعد او ينزل الى انه يطلع ك preganglionic من ال sympathetic chain ويسوي synapse ب ganglion خارج ال sympathetic chain، سميناها prevertebral ganglion. ذن نسميهم paravertebral chain، paravertebral ganglion، صف ال vertebral column. هاي قبلها تكون prevertebral، ابعد تكون عن spinal cord وال vertebrae، فنسميها prevertebral ganglion، وقلنا لان عددهم قليل وذكرناهن، واضح؟ طبعا in general ال origin مالته قلنا of the sympathetic fiber from T1 to L2 or L3. طبعا جو العلماء لقوا انهم T1 segment, T2 and T3 segment المن تعطي sympathetic innervation لل head. من ال T1 لل T6 لقوا انه ال fibers تطلع ممكن لل upper extremities and the thoracic organs، ومن from the T5 to T11 يطلع لل abdomen، لقوا انه يعطي تجهيز sympathetic لل abdomen، ومن ال T عفوا من T5 لل T11، ومن T11 لل L2 ينطي لل lower extremities، لل pelvic and perineal organs. هاي العلماء لقوا random يحسبوها يعني تقريبا، وكل مصادر تذكر هذا الشيء. Organization of the parasympathetic division. طبعا ال parasympathetic division مثل ما شفنا بالرسم السابق، ال origin مالته منين؟ قلنا craniosacral origin, from the cranium، من ال medulla oblongata, from the sacral segment of the spinal cord. ال preganglionic اطول من ال postganglionic، ليش؟ لانه ال ganglia بعيدة عن ال spinal cord وما بيها chain، ما توجد chain، ماكو connection بيناتهم. من يا cranial nerves ينشأ؟ ال third, seventh, ninth and 10th cranial nerve، ثالث، سابع، تاسع، عاشر، 10973, and from the sacral segment of the spinal cord, S2 لل S4، واضح؟ ويسوي synapse ويا ال postganglionic بعيد عن ال spinal cord، حتى ال postganglionic راح تنقل المعلومة إلى ال target tissue، ف it have a short post ganglionic neuron، واضح؟ هاي الفرق بيناتهم تشريحي، ال sympathetic fiber and parasympathetic fiber. Sympathetic fiber عندي هذا the preganglionic neuron، تطلع تلقى ال ganglion مالتها بال sympathetic chain بصف ال vertebral column، فتكون قصيره، تنطي تسوي synapse ويا ال postganglionic، تحول ال signal الى ال postganglionic، تاخذ ال signal توديها لل target tissue. فبهذا يكون ال postganglionic اطول لانه ال ganglion بعيده عن ال target tissue، فنحتاج nerve اطول، بينما ال ganglion قريبه من ال spinal cord، فال preganglionic يكون اقصر. ال parasympathetic لا، ال preganglionic اطول، ليش؟ لانه موقع ال synapse، ال ganglion تكون بعيده عن ال spinal cord وقريبه من ال tissue. ال postganglionic يكون اقصر وال preganglionic يكون اطول في هذه الحاله. الان ال preganglionic neurons حتى تسوي synapse ويا ال postganglionic neurons وتوصل ال signals لل postganglionic neurons، وال postganglionic neurons حتى توصل ال signals لل target tissue، هنا لازم تنتقل ال signals عبر رسائل، واخذنا بمحاضراتنا بال musculoskeletal system هاي الرسائل تكون شنو؟ عباره عن شنو؟ سميناها chemical message، هي neurotransmitters. يعني هنا من تجي ال preganglionic neurons تسوي synapse. with the postganglionic neurons. This is called the synapse. ال synapse لازم بي presynaptic cell, postsynaptic cell, presynaptic membrane, postsynaptic membrane و synaptic cleft. ال signal شلون راح تنتقل؟ بواسطة neurotransmitters released from the presynaptic cells in the synaptic cleft and bind to a receptor present on the cell membrane of the postsynaptic cells to exert its effect، حتى يسوي الفعل مالته اللي هو راح يسوي لي action potential بال membrane of the postsynaptic cell، وال action potential راح ينتقل على طول ال postsynaptic cell ويوصل لل postsynaptic terminals. هنا ال postsynaptic cell راح تسوي synapse ويا من؟ ويا ال target tissue اللي هي ممكن تكون smooth muscle, gland، ويصير release of neurotransmitter. ايضا هنا راح يصير ايضا release of neurotransmitter from the postsynaptic. هنا راح تعتبر هاي postsynaptic بالنسبه لهاي، بس هنا راح تصير presynaptic، وال postsynaptic هو ال target tissue في هذا المكان بال synapse الثاني. فهنا راح تصير release of the neurotransmitters, other neurotransmitters, to exert effect on the target tissue. واضح؟ هنا نجي لهذا المكان، ال preganglionic cell بال autonomic nervous system، سواء كان sympathetic or parasympathetic، اثنينهم يفرزون نفس ال neurotransmitter في هاي ال autonomic ganglion. اثنينهم يفرزون acetylcholine as a neurotransmitter. واضح؟ اثنيناتهم يفرزون acetylcholine as a neurotransmitter which act on acetylcholine receptor، نسميها nicotinic type acetylcholine receptor. Acetylcholine receptor عندنا نوعين من ال receptorات، nicotinic acetylcholine receptor and muscarinic acetylcholine receptor، وهاي تاخذوها بالادويه ان شاء الله بالتفصيل. Nicotinic acetylcholine receptor لانه لقوا انه ال effect مالته يشبه ال nicotine of the present in the cigarettes، وال muscarinic receptor لقوا انه اكو ماده تشبه ال effect مالته اللي هي الماسكارين الموجود بالمشروم، بالفطر. فهنا بال sympathetic and both sympathetic and parasympathetic، ال neurons الاولى اللي هي سميناها preganglionic neurons ايش تفرز؟ يعني neurotransmitter. اثنيناتهم بال sympathetic وال parasympathetic اثنينهم يفرزون acetylcholine حتى يشتغل وين؟ على ال postsynaptic membrane cell membrane. وال postsynaptic cell membrane حتى من يستلم الإشارة، يستلم ال acetylcholine، يرتبط ب receptorات نسميه nicotinic acetylcholine receptor. ميزة ال nicotinic acetylcholine receptor أنه integral ion channel receptor، نسميه integral ion channel receptor، يعني ال receptor يكون جزء من ال ion channel. هنا يجي ال acetylcholine يرتبط به، يؤدي إلى فتح ال sodium channel مثلا وتوليد action potential. بهالحالة بما أنه integral ion channel receptor راح تكون سريع لو بطيء؟ سريع جدا، يكون اسرع من ال G protein coupled receptor. ما يحتاج واسطه، هو يرتبط بال channel ويفتحها، عنده مفتاح الباب ويفتحها هو بايده، ما يحتاج واسطه انه يقول له افتح لي الباب. Okay. But this is one of the properties of the nicotinic acetylcholine receptor اللي موجودة بال postsynaptic membrane، وهنا ينفرز acetylcholine. هذا وين؟ بال sympathetic لو parasympathetic؟ هاي العملية تصير لحد اللي هنا باثنيناتهم، بال sympathetic and in parasympathetic nervous system neuro أو neurons. الفرق بين ال somatic، اذا هذا الحكي اللي حكيناه بال autonomic nervous system، عندي preganglionic, synapse, ganglion, autonomic ganglia and postganglionic، حتى اوصل لل effector organ، لل target tissue، سواء sympathetic او parasympathetic. Preganglionic, synapse and postganglionic fiber يوصل لي او neuron توصل لي لل target tissue، ما عدا ال adrenal gland، هسه نجيها، فيها exception. بينما بال somatic nervous system ال motor من يطلع من ال spine، سواء من ال cranial nerve or from the spinal cord، بال spinal nerve تطلع ال cell body of the neuron. وين موجوده؟ بال spinal cord او موجوده بال nucleus of the cranial nerve اذا بال cranium. فمن تطلع ال axon مالتها نفسه هو ال axon يوصل لل target tissue، يعني ما احتاج synapse بالطريق. واضح؟ ميزته هذا ال pathway مالته، neuron واحدة من ال center لل target tissue. هنا احتاج two neurons, preganglionic and postganglionic neuron. هذا الفرق مهم between the somatic and autonomic nerve fibers. Neurotransmitters at the postganglionic cell to the effector cell. الآن هنا أنا عندي ال preganglionic فرزت acetylcholine، اشتغل على acetylcholine receptor. اللي هي nicotinic acetylcholine receptor، حفز لي ال postganglionic neuron. هذا شو وين صار؟ بال sympathetic لو بال parasympathetic هاي العمليه؟ وهذا النوع من الافرازات؟ اثنيناتهم، ماكو فرق بيناتهم. الفرق وين يكون؟ الفرق هنا يكون بال neurotransmitter اللي راح ينفرز في هاي المنطقه، يفرق اذا كان sympathetic او parasympathetic. واضح؟ هنا الفرق راح يكون بال sympathetic nervous system. ال postganglionic neurons معظمها راح تفرز نور ادرينالين لل target tissue. بال target tissue اكو receptor لل noradrenaline نسميها noradrenergic receptor، تستلم هذا النور ادرينالين ويشتغل ال noradrenaline، do its effect on the target tissue. ما عدا الأغلبية noradrenaline secreted by sympathetic postganglionic fiber حتى يشتغل على ال target tissue، ما عدا اكو exception هنا، except the sweat gland in all the body. كل المكان بالجسم يجيه sympathetic fibers، sympathetic stimulation، بس الافراز راح يكون acetylcholine لل target tissue. هم acetylcholine بال preganglionic acetylcholine، وبال postganglionic هم ينفرز acetylcholine بال sweat gland المتوزعه بالجسم كله، ما عدا ال sweat gland الموجوده براحة اليد وراحة القدم، بال palm of the hand and sole of the foot. هاي تتبع القاعدة العامة، تكون الإفراز نور أدرينالين مو excepted. واضح؟ الأغلبية exception بالنسبة لل sweat gland، الأقلية ال palm وال sole تتبع القاعدة العامة، هي نور أدرينالين ينفرز بال target tissue. واضح؟ هذا أول exception بالنسبة للنور أدرينالين. بال piloerector muscle، exception الثاني، أكو كل شعرايه بجسمنا، وخصوصا اللي موجودة بال skin، بإيدينا برجلينا، أكو عضلة مرتبطة ببصيلة الشعرة تجرها حتى يصير بها erection، حتى توقف شعر. واحد يكون مكزبر جلدي، شعر وقف شعري، بزون اذا شايفين شعرهم يوقف، نفس الشيء هاي اكو عضله صغيره smooth muscle، piloerector muscle، تسحب الشعره، تسوي بها erection، توقف الشعره. هاي sympathetic stimulation يجيها، بس بال target tissue، ال synapse between the postganglionic and the target tissue ما يصير release of noradrenaline. هنا exception، هو sympathetic بس يفرز acetylcholine. و some of the blood vessels، few blood vessels sympathetic بس يصير release of acetylcholine at the target tissue. واضح؟ عندي three exceptions: ال sweat gland all over the body ما عدا ال palm hand، يتبع القاعدة العامة، وال piloerector muscle و few blood vessels out of it، البقية تاخذ يصير release of noradrenaline. ال postganglionic هاي ما يخص ال sympathetic، في حين بال parasympathetic هو كله يفرز acetylcholine بال preganglionic وال postganglionic لل target tissue. واضح؟ فاذا نجي هسه هنا هذا المخطط مالتنا، اجي على ال sympathetic nervous system، ال preganglionic neuron تطلع من ال central nervous system، تسوي synapse with the postganglionic neuron بال sympathetic chain بال autonomic ganglia. ال preganglionic راح يفرز شنو؟ acetylcholine. قلنا عام هذا بال sympathetic ولا parasympathetic راح يفرز acetylcholine، يشتغل على acetylcholine، nicotinic acetylcholine receptor، ذني اللي هي integral ion channel، تنفتح، يدخل لي صوديوم، سوت لي action potential بالخليه اللي بعدها اللي هي postganglionic. هاي لحد اللي هنا احنا متشابهين بال sympathetic and parasympathetic. هذا ال autonomic لحد اللي هنا متشابه. راح يجي ال stimulus الى نهايه ال action potential اللي جان، ال signals وصلت الى نهايه ال postganglionic neuron بال terminals مالتها. هنا لازم يصير release of the neurotransmitter حتى ال signal تنتقل عندي لل target tissue. هنا عندي الاختلاف الوحيد هو هنا between the sympathetic and parasympathetic. بال sympathetic هنا release mainly noradrenaline، يصير release of noradrenaline، يرتبط ب receptorات نسميها adrenergic او noradrenergic receptor حتى يشتغل على ال effector cells، ما عدا بال sympathetic، ما عدا ال exception هو شنو؟ يعني sympathetic fiber يفرز مو نور ادرينالين، يفرز acetylcholine، اللي هو وين قلنا؟ ال piloerector muscle، sweat gland all over the body، كل الجسم، ببطني، بظهري، بالاباط، بصدري، بوجهي، كلها تفرز acetylcholine، excepted من القاعدة العامة، ما عدا اللي بال palm of the hand وال sole of the foot، لأن تتبع القاعدة العامة، يصير بها افراز شنو؟ نور ادرينالين. واضح؟ هاي مهمة. و few blood vessels in the body هم يصير بها release of neurotransmitter. اللي هو acetylcholine مو نورادرينالين. هذا ال exceptions نخليها ببالنا، في حين بال parasympathetic هنا يصير release of acetylcholine، هنا اللي هنا مشابهين احنا، وهنا بال parasympathetic كله يصير acetylcholine، ما بي exception. بال parasympathetic كله يفرز acetylcholine، يشتغل على receptor نسميها muscarinic acetylcholine receptor. هنا شنو؟ nicotinic acetylcholine receptor، هنا muscarinic acetylcholine receptor. والفرق بيناتهم ال mechanism of action. هنا يكون integral ion channel، نفس هال channel بيها receptor وتنفتح بسرعه، وهنا ال muscarinic acetylcholine receptor يكون G protein coupled receptors، يحتاج G protein يتحفز حتى يفتح لي، يعني محتاج وسيط first order، first messenger او second messenger يحتاج. واضح؟ ال exception من هاي ال preganglionic وال postganglionic منو؟ قلنا في كلامنا السابق في بداية المحاضره، عندي ال adrenal gland. ال adrenal gland مثل ما تعرفون موقعها يكون فوق الكلى، suprarenal gland نسميها. وظيفتها تفرز الادرينالين، واحد من وظيفتها. طبعا تفرز لي الدوستيرون وغيره ومن ضمن افرازاتها، بس عندي ال chromaffin cells بيها اللي تفرز، اللي هي بال adrenal medulla مو بال cortex. ال cortex تفرز هرمونات وال medulla مالتها تفرز هرمونات، تاخذون ان شاء الله بال endocrine. فبال medulla بداخلها، مو بال cortex، بالقشره مالتها، بداخلها بال lobe مالتها بال medulla اكو ما يسمى بال chromaffin cell بال adrenal medulla. هاي ال chromaffin cell عبارة عن cell تفرز لي ادرينالين، عندها endocrine function، واحنا نعرف ال endocrine function شنو، يعني تفرز هرمون. والهرمون شنو فرقه؟ ينفرز شنو؟ مو locally، ينفرز من مكان من gland الى ال blood stream، وبال blood stream يمشي ويسوي التاثير مالته بعيدا عن مكان الافراز مالته ممكن. واضح؟ فهاي ال gland تفرز ادرينالين. بما انه تفرز ادرينالين، الادرينالين نفس ال function مال النور ادرينالين اللي تفرزه ال postganglionic cell. فهنا ما بيها postganglionic، هو يجي ال preganglionic اللي يطلع من ال spinal cord يكون طويل الى انه يوصل للكلى، لل suprarenal gland، يدخل لل medulla، يسوي synapse with chromaffin cell، يفرز acetylcholine هنا مثل ما القاعدة اللي عندنا. فمن يفرز acetylcholine، ال acetylcholine راح يشتغل هنا على nicotinic acetylcholine receptor اللي تكون سريعة وتحفز لي ال chromaffin cell حتى تفرز ادرينالين او epinephrine. وال epinephrine هذا راح يشتغل على ال epinephrine راح يشتغل وين؟ يروح بال blood stream، يمشي بال blood، يسوي لي systemic effect of adrenaline مو local effect. وهسه نجي للفرق بيناتهم، بين ال systemic and local effect of adrenaline. شنو الفرق؟ الفرق انه ال systemic effect وين ما اكو receptor ممكن يرتبط به راح يرتبط به. فرق ويمشي بال blood، وين ما اكو يوصل ال blood الى مكان بي adrenergic receptor راح يرتبط الادرينالين. في حين ال local effect ممكن يشتغل بس على العين، ممكن يشتغل بس على ال mouth، على ال salivary gland، ممكن يشتغل بس على ال sweat gland. واضح؟ يعني ممكن بس ايدي تتعرق، ممكن بس يصير salivation عندي، ممكن بس يصير dilatation of the pupil، بس ما يصير عندي tachycardia. واضح؟ ف this is focal effect، ماكو ادرينالين من ال adrenal medulla عالي، بس نور ادرينالين ده ينفرز من ال nerve ending الموجودة من ال pupil حتى يسوي لي dilatation of the pupil. سناخذ ان شاء الله بالتفصيل. هاي نهاية الجزء الاول من محاضرتنا الاولى، وراح نكمل بالجزء الثاني ان شاء الله.